Hey guys, jotono lamsogo ani channel o. Hingke tini hingke chini nok gana o mela tongo, hingke a mela o thangnai tabuk, hingke ang nongno ani logi logi tlangnai. Guys, phaidi chwng tabuk thangwi nailainai tamo tamo phal mela o, hingke himdi, let's go. Chini nok kanang manang payakho. Churi mala rok phalwi kho, yang ri rok, yang kwbangma tongo. Tam pai tongsa. Bye. Phaidi. Phaidi. 150. Dang ma khe. 150? Om bwswk sa bo khe? Om bwswk? Om de 150. Jija sle, jija. Mutai rok bang bwla horo ba. Oi, yang kaisa jija song. Chamang tong sio bwrwi. Tabuk hwnkhe chwng earring rok nailaigwna. Ei, hili biyang kwmakha. Iko. Ring pailaigwna. Nwng tamo nanai nadi. Ma ang nai pai khai kheno. Simple sukana. Ai, sini kwma wano. 50 taka mama, ang guri labase. Ha? Guri de. Yaha par yaha. Kayang pasik. Hingke heli suit paina hinwi naijak. Iko. Tam nan nai ba nwng? Black color. Jeans suit hai da? Jeans kwrwi da? Tabuk chwng mala hapjak. Oh, yang. Ni paina hwnlai tongmani. Om nanai. Nai chwng. Thul phunukdi. Ni kom khai dukan malik. Iko chosma rok nai tongo bo. Bahai wngjak kha sakadi putla. Guys, chwng tabuk nokno phunuknai, chwng tam tam paiti hai kha melani. Kaisa paikha. Tei tam paikha phunukdi. Oh, earring kolokma kaisa. Om khe. Bini amani kaisa, bini kaisa. Ko earring. Tai tamo? O putla yak kaisa kwmai thangkha. Olo naitugwi naitugwi se olo se mansi olo aso hao se kwlaijak. Om phiri man phami se rabat bo. Tai tamo? Kardi. Om khe clip pailaimani. Tai. Omo hwnkhe short kurti. Pink color, hwnkhe kwkhwrang color. Tai tamo? Ari, hwnkhe khurgos. Pungnaisa. Pungnaisa. Tei kaisa khe kwkhwrang color. Kong bai kwkhwrang. Welcome juta. Kari phunukdi. Naithoka. Naithoka, naithoka. Bo khai bini agini photo phunuk tongo. Oko agini bo photo amtwing ko rabbit bai photo bujakmani hai khe. Bini agini photo. Kong kwtwijak. Khur kwtwijak. Bo solaijak tongkha ta. Ang o jumka paiti hinmani chikonsa. Kotorma hai se wng tongphio. Hwnkhe ani bwsano bini dai pai rwphaimani cactus, hwnkhe jonjona kaisa. Ang khe naithokjak sukha. Roma hai khe pungo. Hani hayung paikha ani yongni bagwi, hwnkhe ang kolom kaisa paitwi rwkha da. Cross gwnang. 20 taka kheno, 30 taka ni. O earring khe bwswk ma rwkha? 50. Naithokkha. Heaven khe tam tam paikha. Lo de. Ani naithok de. Ani dadulung de. Heaven, nwng tam tam paikha tini? Gari kuchuk kisa. Tamna, o pencil ni o da hai de, yo kaisa. Yo om hai kaisa. Oh. Yango hinkhe Heaven swi thui tongo, sinal mang se boi tong sio swi. Bo mai se cha riya hinkhe ba. Mai se cha rw nini sino? Oh. Oh. Tam kolomjak tong se. So guys, tini ni bagwi aswkno, hinkhe norok like, share and subscribe khaina ta pokdi, ano video no chajakkha khe. Hinkhe tini bagwi aswkno, bye bye.